Lakat sang panahon, nag-iba ang postura. Ang sarayaw sa to iba, ang sistema. Ang pagpahibaro sa to sinurat sa tarlina, na may dasarayaw para makapag-andam na. Ang daraga sa to permigod na kabisteda. Ano litaw o manliwat permina kapumada. Makasayaw kala sa to kung may ripon ka. Pagburot sang daraga kung sino ang makauna. Ang sarayaw sa to ka makalilipay. Uno sin banderitas ug adorno nga lukay. Laka pa ang tukar ng Petromax paanay. Nag-aragaw sang daraga nga mahusay. Ang daraga sa to ginsusundo san auto. Katapos manigapi sa rayaw na diretso. Kahuman sang sayaw ginduduhol pa sa bar.